Oras bata ganupan Bapak Inang ijabe marianan bani panorang on anduar tetapi bagas hasehatun hita. Paimaya ita harita hatan ini bata nagabe culomonta lahu mamuka lahu anta ase perlobe mertonggo mahita. Dia itu pamabamu Tuhan bani ari nama der nebere ampu ben nami sunagi hasehaton lahu mamuka lahuan nami bagas sadarion. Supaya Tuhan ipuka hanami lahuan nami perlobi hanami siul manangar hatamu nagabi panota pu ben nami. Parugoi ham hanami lahu menangihon sunagi makagulukon hatamu in. Ibagas Kristus Yesus martonggo hanami ubamu. Amin. Bapak Inang hita haganupan ambilan atau pihatan ini bata nagabe si culomanta lahu mamuka lahu antai bagas sadarion ibuat humbani Matius bindu 10 ayat 22 sonon ma isobut hatani Tuhan. Ia nasinaburhon bani parhupi-hupian ai ma namamboge hata ai tapi terpisat tu hata ai anja seng saut marbuah halani pakol sokon ni uhurni bani na dunia on apa halani habayakon si panipuin. Bani bahasa Indonesia isobut sonon. Yang ditaburkan di tengah semak duri ialah orang yang mendengar firman itu lalu kekhawatiran dunia ini dan tipu daya kekayaan menghimpit firman itu sehingga tidak berbuah. Amin sonaima hatani Tuhan. Bapak Inang hita haganupan na inolongan ni Tuhan ta Yesus Kristus anggoy sukun hadirion tamar sada-sada. Ongga donani hita mangahapkon kekhawatiran bani golukon pasti isipe halak ni anggoy sukun maay yutonga-tongata haganupan duhita pasti ongga manghapkon naginoran kekhawatiran ay buedo kekhawatiran nedo pakon hita adong do mungkin khawatir akan hari esok adong do mungkin khawatir bani secara ekonomi atau kemungkinan khawatir bani namandalani goluhta terlebih bani panorang on di masa-masa pandemi ope nedok pakon hita dene. Nah, Bapak Inang hita haganupan ternyata tanpa isadari hita gatido halane kekhawatiran ai gabe menghambat kita untuk bertumbuh. Gatido Bapak Inang hagobiron kekhawatiran bahkan holsoh nadong bata on bani namandelani golusi ganupari na menghambat kita sehingga kita sulit untuk berkembang bani goluh taon. Nah sadaran hujai dohoma ni sobut ni hatani Tuhan nada sutonga-tongata haganupan ternyata namambahen gati firman itu tidak bertumbuh bani golu taon firman ailang manggolu bani hadirun tamar sada-sada karena ada hal yang menghimpit dia ai mane sout bani ambilan on pasal semak duri atape parhupi-hupian ai ne sobu semak duri atape parhupi-hupian bani ambilan taon ai ma pasal kekhawatiran atape holso kekhawatiran atape tipu daya dunia ini bahkan tipu daya pasal habayakon nagati kawi persoalan bani perguluhan taon. Tanpa kita sadari Bapak Inang ay HP nagati menghambat kita sehingga kita sulit untuk bertumbuh bahkan berkembang bani
perguluhan ta sigadup are. Bapak inang hita haganupan ijabe pe hita Marianan bani panorang on. Tutu isi pe hita nisukun tungah-tungah ta haganupan ingin do goluh taon ibagas goluh nama dear bani goluh taon boy mardalan ibagas na dear ahape na do pakon hita ahape ne hapon hita bani goluh on. Kita ingin tetap berbuah bahkan berkembang bani perguluhan tadi. Tentu ambilan on pasingat pun hutong-hutong haganupan supaya kita bisa bertumbuh asih kita boleh berkembang bani perguluhan tahun. Mari jangan pernah kekhawatiran itu menghantui kehidupan kita. Ulang Bapak Inang hagobiron ay lebih kuat, lebih mampu, lebih memiliki tenaga marimbang gogo kuasa na humbani na ibada bani goluh takon. Tentu sebut hanami nokkan semua kita pernah mengalami kekhawatiran. Haganupan hita ang kado mandapakon hagobiran bani goluh takon. Itu hal yang wajar. Tapi ketika hagobiran ay, ketika kekhawatiran ay lebih mendominan bani goluh ni ham, ijay ma lambin mahol ham, laho bertumbuh, berkembang bani perguluhan ni ham siganup are. Tanpa kita sadari Bapak Inang, haganupan ay bisa jadi persoalan di tengah-tengah ni perguluhan tahun. Asip aima buka hita lohan tahatan ni batahon pasingat kung tengah-tengah haganupan. Mari jangan kekhawatiran itu menghantui kehidupan kita. Tapi ahai sobut Bapak Inang bani sada Petrus 5 ayat 7 ay memberi penguatan hutong-tong haganupan, memberi gogoh na baru hubata sehingga kita boy malua umbani kekhawatiran ay, sehingga kekhawatiran tidak menghantui kehidupan kita. Ahai sobut bani sada Petrus 5 ayat 7 ay Bapak Inang. O paskon nasyamma haganup na hinal sohon nasyam hubani ay isarihon do nasyam. Ay mahaporsayon ta Bapak Inang. Ketika ipontos kita haganupan goluh taon hubani na bata, iya sirsir do masarihon ita. Isarihon do hiton haganupan. Ketika hamra marondos hubani na bata. Asi ay mahumang kami panota pubata laho makorjahon laho antay bagas sadarion margogoh mahita Bapak Inang ipasu-pasu Tuhan na bata hita o paskon haganupan hubani Tuhan in sehingga kita bisa bertumbuh dan berkembang di dalam Tuhan. Tuhan mamamasu-masu hita haganupan apa yang orjon hita nama dear bani sadarion. Amin. Mertonggo mahita. Dia itu pamabamu Tuhan bani hatamu na doma ondos utong-tongah nami haganupan napasingat kon hanami ase ulang kekhawatiran ay hagobiran ay Tuhan mendominan bani goluh nami on. Ase ulang kekhawatiran na menghantui kehidupan nami. Pasingat tama nami haganupan ase tongtong hanay marondos subamu bani na mandalani guluh nami siganup ari. Terlebih Tuhan namal lahuan nami bagas sadarion ase hama tongtong mampergoguhi mamasu-masuhan nami. Rosi haganupan horto tangan nami siganup ari.
Asiponos kana magoro nami Tuhan pita bagas olong ni atemu. Ibagas Kristus Jesus mertonggo hanan ubang. Amin.